Tangkhul e, makathar mang e. Khikuli khipāshinaoli katharna sāzakahai shai dan tum. Katharna sāzaoda, hithāda ra, hithāda sāhaira kaji pak mashāmara, khamatuila mashāmara, shokhaila matheimara tum. Kha khamakhaona, makatharna sākaziva puitsu, puitai. Da hi arui hi, ampli hila makatharna singzi thāser. Ya. Ithum hi ina, chieina ina kahāngno, i hi, mirin hi, mirin paida mainly kazang mangva kazang. Kashoi atamli main kasā kathāthā mang. Ya. Aruila laa sāhaora jili, athum laa sāhaora jili, amplifier hi masāpailuithura chieina, nana shikha khuisāhaowuila. Chieina, kathāla angatakli kazang kaho hila ringphai. Ya. Kaja, main chi makhuisālala, thāda angatak chili phat kakā chi, chili thāda leikasā kaji chi ringphā jila. Arui ina laa sāki kaji hina. Laava sāya ila kasāpava. Kha ina laa sāakha Oshimlong khi sāhaora khala da ina phaninglaga, Shimrengamlong khi sāhaora khala da phaninglaga, i laa masāthu jin. Chieina laa kha kapipava kapimituikahaina, ya. Chieina ina laa kha kapi hi kachungkha hi preikharawui kapiser jila. Laga ili camp kaholi meeting kavā khikhali program kasanglila, yaron ngalāwuili kasang mangvā. Preikharawuili session mangli sang. Chieina ina laa kha kapi hila ina chi preikharawui kapi jina. Chieina ina kapang da kha kapi, jang. Kaja, kapang jiakha leishi leishat kahai da ngathān kahai, pang kahai pa, preikhani adjustment makhuirāpaimada pang kahai pa maningla. Kha kumkumlaga, leishina da kumkumlaga, fu ho ho laga. Ya, Tangkhulva chi ate leishina da, ina kahāng. Shepshi khikhabing, "Hello, darling, good morning." Da, da, da. "Darling, sweetheart." Da, da, shepshiva, amainao lam yuikhuira. Tangkhul cho, amai pram, mute khuiyangla. Thāda mute khuiyangla. Ai, ningkachai sāna. Mazatnala, jang. Kha leishi, leishidala. Kha maphongshoklāk kaji. Leishi kaji, maphongshoklākla. Thāda thipai kahai preikhani. Chieina, oh, hi makānamara Tangkhulli khavāt leihaira da. Ina rarkahai zingkum hangchishat da chishat kākahai preikharawui perspective eina ungkapina. Anina ungla, ara akhara china, iya, atam akhali inina awon thāda malinglaga sārumkahai chi kayākha leikashi khala, katharan kānthuihaokhala chongda, zingkum hangchishat da chishatli petli ahā tāsāraila ungchukpam. Jang. Naramwui hi makathar sālala awo ayina. Chipi rarkahai. Ya, chipi naoshinaona kasing khang, kha sāpailuidala. Chipi awo ayibingna kasing hi. Rāzangkahai atam rāsingkahai hi. Ronra na jite. Hikathā zangkha ringphā ji. Ai, thāda, yarui hiyākhawui ngachaili ala akha vaosangra kaji hi. Ningyāngla kaja, chiwui, ana chi vaokasang chieina ili pangshap sangmi thāda akha zang. Ya. Chieina, yaruili kazatmina i phaptai. Kha shimkhurna vāli chak maleishitlemra. Yaruina leishimei jila. Ithum thāda chang. Shimkhurna chak maleishimra, yaruina leishimei jila. Shim, chieina yaruiwui mibing hiliva khangachāna chithāiwo. Social worker li apreiva leishi pak mathemkhuiliva. Ngasotnao thanunglaga zat, ngayā tingli zat hāngsanglu. Hithālu kaji, ta preivungrana thikhangaina ji, ta chang. Ta yaruiwui mibing hiya chithāphalung. Chieina i ngasotnao akha, apreivali ngasot pamang malāk jina sakzailaga ahi zatung zatvāla, apreivali mangasot pamlāk jina, naongarāli mangasot pamlāk jina. Chieina ina ali, apreivali vāhāng jina. Na kharali, nali mangasot pamna da, na khiman khala machilu, chang. Akhama na khara hi thithang, awui kathi ngunli rāmatuisangki kaji hi, na preivana na preivali, apreivali kayākha leishikhala kaji yaruina rāmatuisangki kaji shikitekla maleimana. Chili rāmatuisangki kaji, ana kashika ringda leilaga yaruili khi sāmihaikhala, yaruili kayākha otram ngachukhala, yaruina khi phaningkhala kaji chi athumna chi awui okotungli rāmatuiki kajina, chi a ngalang sangda khaleina, chieina awui sāda khaleili na khikha mamatuisanglu chi. Ala apreiva chili yanglaga, sāi pam, chi. Mikumo hi chimna, ya, arui, mi, i thangkha hi, shimli pamlaga, ngayā pung 3 atamli, iwui heart hi thākhangai, thākhangai. Tuk, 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 tuk. Laga marakli tuk, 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 chi sāna. Chieina ina, aja ngayā leira atam hi. Da, pung 3 katāli. Atam chili pung 3 tākahaina ina chili, aja ngayā leira, ida ina room la shungserhaida lei. Da khamungathor ina hili kasuirak, iwui hi awui khamkai thāla maningma, heart na. Heart da kashika chi tak da chili khangsam chi da kazat chilāka. Da, hi, aja hi leira jihaoda ila, hi ready mang sāmasāpaimara jihaoda. Ila iwui ngasotnaobingli, iwui phone eina message. Maram hiwui vang eina i zathaolapai ko. Chi. Ya, maramli thihaisākha khiwui vang eina chi. Kuikaki jihaola akham to shimkhurbingla ngasotnaobingla. Chieina, maram hiwui vang eina i zatlapai. Kaji chi, hairapaina teokha mention sāmihai. Laga chieina chi, chihoserhailaga chiwui thili ila. Arama room shunghailaga, mathuilāktu chieina shaokhailaga zang chili. Thāda kathi aram tālākla thisākha va, mong majamra da, iwui best long pant, phone, dress bing sangkhuiserlaga bed li, bed samthā khariri kahaila ready eina da pam. Kaja amlung chi thaktākhangai, taptākhangai, taptākhangai. Kha i hāngphatki kaji hāngserra sā. Kha ngathor mathithun. Ai ready va sāki kajina, yang, te kathili khangachee maningmana, ngachee khami maningmana, thiphalungki kajina, yang. Nashiwui khiwui vang eina nashiwui hi hiyākha problem leikahai khala kaji sāna va. Naramwui hi chanam phanit thāhaira ko. Ina kahāngna hi, Chungsanglak Long, Chungsanglak Longla, athumli ina thāda ngasolaga kazat hi, ngachang chilāk chila. Ai, ngachang kazat chipava, kachipava, athum hi, thāda horchamri, ri eina kazat hi. Chili ina sur kazat hi. Thāda tangmang ting eina chang. Sur kazat hi, ngachang kazat hi te. Athumwui kahor hi, no hi. Ina kahāngna achonna tupaili va chieina, ina tupaili va chi. Tangkhulnao tupailila chungkha leisā chi. Okay la. Thākha arama continue sānaora chi. Ina hāng kajina, athum laa kasābing, nathumwui hi painai. Thāda program akhali vāra. Sākahai chi horchakta asālui, asālui. Ina oshim hāngna, nawui ngathor, nimshimbingna nawui ngathor chingran, khufu kayākha leisā, sāvāhaira khala. Ngathorwui chingran hi, kavā katongali ngathorwui chingran, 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 chingran. Pā kazat zatkha ina ngarumlaga zatkahai mangna ngathor chingran sākahai shāshini hangshini. Ya? Kha ithum sāsonala ina iva, marakhaliva, ina vāmatuiki kaji khikhala chi phāmakatāla. Chieina, kha iwuili, ipāna khi vāmatuisikhala kaji hi, khi kachikathā mi pamsānikhala kaji hila phāmakatāla vāung. Kha, athumwui pāna hi sāra kaji chi, ai, sāchingda leina hi sāmara. Da, laa hi pa hi da sāi. Iwui pa hinava, khi amatuinikhala, kachikathā mikumo pamsānikhala kaji mathei. Hi da masāpai. Chieina chili, marān khari kahaira da laa soso eina mapai chang. Arama chili matakhak eina vāyanglaga thāda mi chi phalat kor kahai vang. Da arui hi Chungsanglak sāda kahai chi, awui khon hi mawainaona chi shisanglāk ni. Tangkhulnaona chi shisanglāk chi da hi. Akhrok. Awui akhon khamathā chi. Arui, theithuk theishailaga sāthā pamda leilaga. Akhrok chili akha zangda lei te. Manaktak kahai kaharanao eina kathā katam thāla, thāda chili kathurwui kathā kazang kajang. Chiwui eina athang chi, khipāwui ali. Ara chi letter chi kathang chi. Mankhui. Mankhui. Oi, awa amingli shida okthuida leila mo. Ai, ali, ina Tangkhulli vālaga aming hi unique sālāk kahai hi akha. Kha athang ava hili shongninglaga ana khamatui chida nao hi ot shokra di theo. Kaja awuili vision leilāk kahai. Eina matui chila. Ana hili matuilala. Kazip hi kupser kahai thili a khi mankhuira khala kaja akha matui. Kazip hi kupser hailala, ana awui phone number haimihaila chungsangla ali connect sāra kaja ali. Ta theikhavā chi. Arui ngayāli lāngda theivālaga ana matui. Taluli pakri shokra tali. Kha aramna kachikathā pongli shichinni khala kaji question. Pakrui ayur tarākha lei, yang, ina kahāngne. Aja mikumo hi, ithum Tangkhulnaobingna, akhamawui pakra, kachingvā jite. Chieina ina akhali vālaga, apam akhali vālaga, mi akha thei jine. Na hi akhamawui pakra maningmana. Naoda pakra maningmana. Akhamali leihen vākharni ji, yang. Chi awui ara azābingna, ishāwo chi chithā sāhaite, khikhi te phaningnaoki kaji pakra maningmana. Aja arui mashichinrana. Ya? Kachikathā langvā jila. Ta pakra hi ayur vāser jila, then khanao thong pakra. Naoda pakra. Ayāwui pakrabing. Ya? Then ina kasai kane naramli yang, then naram hi ayāwui pakrabingli haishānna da leite. Aja pakrabing kathir pamda khalei, ta sāda leite. Laga ayā pakra khamakang kang leisai da, Talunaone. Talunaone da ayāwui pakrawui eina ngampam tarākha lei jila. Arui ngashanra khava aja pakra kathir tarākha, tarākha, tarākha. Aja hi ashi yarnao leida khaleibing hi. Ashi yarnao leida khaleibing hi. Ina kasā yangserlaga, khipāna khipāla yangserlaga, ashi pakra sāda khaleibing hiwui eina, naram khangam kachungkha zangda. Chieina kathālala pakrabing pamshon maningla leishona shaimanda. Yo. Khikha sāmanda khangachei kharā atam tharan, chili, yangkharā atam tharan, fu aha tekser kahai khangarā khamakeu khararchan samlan tu. Azakli sākashi tektek ji. Fu avā chi. Sākashina da mikhala hi rantālaga. Chieina shura da azak chi sam, mi rākān chieina akhon pa chili fu avāwui akhon chi khangchi chi akhon kazing khangashung thālaga. Rāmakei chieina rākhamakān pa chili pheithei yonsukla thuimakei chi. Khamakei ngashida mayara chi ngalāva, lākhok vunda, pheithei church shikai, mothei arui khok khanglā kathā. Pheithei chili direct rākhamakei, fu avā china. Kathi kharing manzin pam. Fu avā hili khangarā makeilaga khipā manzin pamra khala. Chieina kathākhala da ara mibing matakhak ngai yang chi fu aha makasā. Chieina ana rākhamakei chi thirinna. Chieina ina kahāngpana va, akhama naramwuila, ajawui khi kaping kapangbing hi, kānthui kahai atam tharan hibing mangli athum angam eina okthuilaga ithum Talunaone, ishi iram hiyākha shokhai officer hi pamlaga, khanuithotbingna mangarān kava, fu avā aha makāla thikha thing chi. Yang, chikathāwui mong rātālaga. Mili yangkharā pali va, fu avā leida theira ji. Khamakei li aha makasāmda thirinna. Yang, chikathāla khulang sāpai ji, church lang sāpai ji. Ai, ina, naram mang khami mi ithum Tangkhulli chithāda tarākha lei jila. Fu aha makā, fu kachung. Chieina aja yarnaobing hi ina katheilaga ashiva. Kachungchung thāda, shong shong pam, ayarli pamserda khalei kachungchung chālei. Kala athumwui contribution hi haklākda lei, thāda, chang. Chieina ina kahāngne, na, oh, ina kahāngne. Tangkhulli ina thāda zatvā zatvālaga, kachungkha hi ina kathei hi. Okathuili i kharāwui eina mi, at least mi matili ningrak ngasakki kaji, kachungkha. Yo, i kharao, okathuili i kharao vang eina, at least mi akha shimkhur akha chili ngaveng ngasaka kajipawui ningren maningla, mi shimkhur sāpai kha shimkhur chat chili ningrak sāva i. Then i ngang i khamang zam sālāngla i hi chingri eina laa kapi pamkida pamla, shong shong rālaga chibing china thāda rākhon char charlaga maram makhalei sālaga ili ningrak masak. Ya, chieina Raomayarnao, nana okathuili kharāli mi akhali maringphāngasak, rarkha kasai kathāda khangthi pamlu. Akhalila maringphāngasaklaga matili nana chotchāng sak pamra kaji chiwui ningren eina marāothuilu. Ngalāngda rahikao ko. Okathui hi kharā apong hi teng zing sar kaji chang. Aja naramli kharā hi, i ringphā kaji kha hi, i achon thang, i pao hi, i naramli rāra kaji eina i achon thang wai zatngai phungngai chieina aya Ukhrul kapisang hai ni. Kapisang kazang, zangngaiwui chang hi chang. Kha, athang chi inao cha, phat mazangda Chungsanglā Longva athum Tangkhulwui zat namthemda katot si chai ngathor, ngathor zanghaoda. Phayuwa ni ngathor zanghaida. Chieina mibingnava, mibingnava, ta ot maleila zangphunghaora yo. Ipava maleila leikhrek phunghai nupam. Ila Ukhrulli rai pamda leida zangra da kha ot maleida maleila kha leirek lei pamda khalei da lei mina. Kaja mikumo hi aman, na khalatta nawui tungli, na hi aman sak lei, da pai sak lei, nawui tungli. Ya? Chieina nana thāda ot maleila thāda program thāda leikho khi na rāpaila. Oh, rāpai khalei ya, rākhalei ni, rāngainai ye. Thāda machukse. Chieina thāda thermally zibing seihā sāyangse, chi sir. Athum seihā masālākna kachungchāva. Kasā, kasāla leipam. Chithālaga thāda, chithākha thāda mong chi thāda, kham mong tak mun thamla chang. Kha aniva, anili kazangpana, ani hi, ara thuipopnao sāma athum. Chieina yaronao khikha zangra da khikha sāda. Aniva shitsang malei kajina, anina phākhuilākra, kajina. Rali kachihān akhala makazang. Ithumva chihān titailaga, rarngai rarumno. Thuiphungra thangkham thangkha da anaola phākina da, aming train train. Yo, shitsang chi, i ngalākhui mang maningla anaowui aming eina phokmihaila ngarai pamda khalei. Chieina ili achak chi, aya, rāchithei phokhaira. Achak kasheng nam chi. Kathāda, yup, yup, yaina, yang, rāchithei. Chieina, oh, rārada lei, rārada lei. Ina kahāng. Ina Tangkhulli kazat hili, ili ngalākhuihaolu da kahāng. Shanaola, mayarnaola, kachungkha preinao, khararnao matheila, nashao matheila, thāda, sākazāli pamjeili kahaina, sākazā mayarla, ila ning miyunglāk eina sāpam kava, khanukli rālaga, na miyumangli sāzatli. Rākaphek mana chālei jide. Chieina kahāng, ili ngalākhuihaolu da kahāng, preinaobing hi tukhuisershi je thingshili kahaira. Chieina hāng jide, okay. Nana, nathumna iwui ngalākhui hi, hina ning kharikna phunghaokha, phai, khuihaora. Kha khuihailaga akhamei na shim, apreiva honglaga anao leilaga ina chotkahai atam tharan, naowui diaper naola, akhamangla jora dala chang. Concern khalei. Ngalā khuihaolu, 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 khuihaolu. Da concern leilāk eina phaningmina la. Laga akhama chotkahai atam tharan chili, ngachon khangai ning kha kazang phai. Ishiwui chipa chi maningla, khuilu, khuilu, sip sā chi, phat phat karsanglu, sip sā chi, phat phat karsanglu. Kajipa ina preikhar kachungkha ngalākhui thithar khi kathei hi. Maringphāthei. Chieina ina, nathumna ili ngalākhuihaolu, khuihaolu chi, nathum aya changkhuilaga ngamu pamhaira. Laga nathum kong makānda pamla, khorchotli tāsāhaila, rālu, rālu chi, khipāna rāngaikida. Awon yangkhuila pāng khitlaga, rālu, rālu chi, pāng rāngaira, khorchotli tāsāhai, rālu, rālu, rālu. Rāngaikida. Preikhani aya changshunglaga mamshiputla, pamda laga, chang, khorchotli tāsāhaila, mi mangkao pamlu chi. Chieina athum hāng, chieina Ngalānaobing kachungkha hi, athum hi phaningde. Iya, ithum hi atam kānaole khikha hi da yang chieina. Ina achon thang Dubai li khavai ngalānaobing hāng. Dubai li khavai chieina, ili, na hi Dubai li ngalā vāyanglu da hāng chieina. No, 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 i Dubai li mayangre. Dubai wui hi kathākhala jiakha, Mumbai li, Delhi li pamkasābing ngalānaobing, khuishapbing, mayarnao ngalā khuishapbing katonga chi chili pamserlaga, masāpaithu chieina chiwui kashingbing thangkhameibing chi Dubai li transfer sāmi kahai. Mumbai Delhi li rarhai sābing hi Dubai li rarchaohaila pamda. Kha ara athum shimpan haila mazang china athum ara. Ara akatuiva ngarā, amei ngarā, shimkhur avāvali, chili thak kapamli athumwui pangshap katong kupaila angachā hak katong maomi ai. Kang shimkhur thokha kupaira, iwui apānao tamkhuikha kupaira, ishāmei tamkhuikha kupaira, iwui rāzā, ishiwui achonva ngarāwui hi hi kajiwui. Chikat kahai mi kachungkha pamda leite. Chieina chili kāyanglaga ina athumli hāngdine. Shanaobingli hāng, Thailand hāngdine. Mayarnaobing chila machungmane kha shanaona chungmei, Tangkhulwui khangachei shanaona chungmeite. Shimkhurli phākhui hi shanaona chungmei kha. Chieina chili kāyang chieina shanao chungmei kha kha chieina athum chi mafuthuila. Thāda, ei, mi fit kasāsā tarā pamda leikha athum hi kathāda atam chi rākhuihaowa lam chieina athum ning teolai pam chieina. Rao shanao, nathumbing makhananglu. Ya? Okathuili kharā hi ngalā khuiphungra, futhuiphungra da kharā maningmana. Kha okathuili kharāli chili zangai. Ya? Chieina chiwui vang mangla maphatinglu, ya? Mi hi kaikhava anao maleimana da kakhanang tarākha leite. Anao maleithu chieina, nani naopreiakha maleithu khava, nanili khi som, khi mongai sommihaida khi, sommikahai chieina order ngathālu. Preiakhani. Ani nao pharākha nao chi, nao pharākha nao chi, petlāk eina, thāda, pharāla thiya, ye, nao chi. Khimna pungla chungsanglā sāi pungla chungsa ya. Kathumshi thāda, thihai, thihai, thihai da, kathum thum chi thihai. Chieina doctor li vā chieina, nani ashee machāmana. Nani ashee mangarumpaimana. Ashee mangarumpaimana. Nani pharā, kashap eina nani pharākhangai, pharākhangai, thikhangai, thira nani. Chieina, anina seihā sālaga, oh, thākha iniwui mirinli, ini yangkumra, kha iniwui naona kaji maleiluishitda. Aniwui maleiluila, marānao mada khani naolu, phalai pam. Chieina ishi Tangkhulnaobing chida, nao maleithu khava nao makhalei, inili khi mongai sommihaida lei. Mili shimkhurli ngahānkathei, thāda encourage sākhamila khikha kazat eina, or lan eina khikha da maphāluila. Apreivana ning teokhangai teora, akharana ngalā khuikhangai khuihaora. Laga chili ani vāvana nao pharā, mayarnao akha pharākhuiphungra, ngalā khuilu, khuilu, khuilu. Yo. Ma, chungchunga. Tangkhul tharā hi, Tangkhulwui vang tharā hi saknai. Chieina khani. Tangkhul, nathum tharāli mayarnao haimira, ishi shanao mangngaira, chieina ngalā hi, mayarnao akha zangra iwui tharā, iwui tharā chi. Akhama nathumli kazingramli kha chieina kazingraobingna Varena nawui tharā kaji. Rungsung kali shimānhao. Lungleng kali shimānhao da thingki nimne. Manglā kayā thanrākhala, mang thingki. Nawui tharā chi kali haiwui ne. Chieina iva chikathāli saktam khui. Ai, ina khangpānava. Chi Tangkhulli chikathāli sakna khuiwo. Chang? Chieina ina, ara Tangkhulna, laga Tangkhul khararthotbingna, akham tuida lei, khanuithot semse, semse da matuisa lei. Khanuithot masemse thamra. Khararthot semki. Khararthot tu aku zangkahai yu phri katā hi. Kapai ne. Chieina laga aku zangpai kathāla jiakha khanuithotbingnala, ot sāhaosa jiakha. Tamkhui shikhuilagala, aram ot sāhaora jiliva. Khangachā ithum culture china rāhaoda, oi, khararnao mazangkha thāda chong. Khararnaoli khi thāda khararnaobingna chili advantage khuilaga. Thāda church business khi kali, khuili khi ka. Ithumna chi side ka kupai. Ni, church makalāngra laga, church business li kālaga. Ithumna chili, ngkai chi ka ngkai chi. Cho mazangra. Ai, ila church business church zanghaida. Khuwui khikali chila chang chitai chi, chieina khararnaobing hi semki tarākha rāda kahai chang. Chieina hāngne. Arui hi, ina hāng, Atam akhaliva Varivarana thao neokhami hi, olive thao neomi sāna. Arava, ai, Varivarana neokhami maningla, ichāna neokhuida. Ma, kharelaga Varivarana thao neomilaga, thao neomi kahai raona jila, ichāwui arava tekhui. La khi thao khala jila, mathei hangkam thaola tekhui pa. Kaikha Shaktiman thaola thao chila tekhui pa. La thao neomi kahaina da zatlaga, thao neokhami ayur tarā jila jang. Khi thao neo, thao neomi haida lei kaji achuda. Zatla phā jila jang. Ara i ning sharna da leina. Thāda thao neomi kahaina ka, ata avāngla thangkam thao ka refine khala jila na bu. Ayur ayā hi thāda, oh, ching changra da lei, zat, zat, atam pao jang. Kathāla hila ringthei lungki jihaola, pimla phāyo. Chieina ana awui laali mahāngla. Ojā kathā yaoda. Khisa. Phāyowui laali khisa. Nu chi khi, jo nu chi. Khiwui vang. Khiwui vang. Khiwui vang eina ina morsakngai shonhao khala. Khiwui vang eina ina miwui maramli matuingai shonhao khala. Khiwui vang eina ina chammangai shonhao khala. Khiwui vang eina ina miwui ringkashi chili mathānngai shonhao khala kaji awuilila. Khiwui vang, khiwui vang, ina morsakngai shon. Khiwui vang, khiwui vang, ina ningkachai shon. Ai, laa chi kashung laa chi, i chara mi dala hak dong kor ka. Ara Phayona shokmira, laga awui laa hi ali mikahai, awui Varena ali mikahai talent hi ana ithumli share sāluira, yaruina ringphālāk eina Phayo, jo, shokmila, yaruina pāng pemisa.